Bayrok phung kaham bahai chongbai khakai nang jotona kaham korung tongbai nya hanai ang bahai no kaham korung tongo phunga jiri jiri kisa morning walk khai baikya ka morning walk khai bai kisa khaprum mani pore ke ang kisa raba rainai raba rai phainai kisa tini tabang rabar kisa rana hanai thangai tongo rabar kisa raigena tini wati rok kriba rabar rawana jiri jiri thangai tongo ang thangkuk rabar bagan bakak ko lama wati jara khora harok rimigo omuka hasam koro tong rabar bagan abo khe buini ke ing tin thana nang hasam kusuma lama rimi wati purke hakasa kasle woro yang thang tongo rabar rana bagai salni saltang wati phaim bai tuya ngraka pukuro pukiri wo tuyam sengkha ke oro taisa wati phaikya ke arok phiok man khana agi ke tui kuplung taklai hike wati basa kri thaba tui kisa bisi bang thaya koro arok phiok maya kogoja gana o sok paikya tai bisi challiya ke wati puru ke hari ming tongbai yango rabar bagan sok paikya aro roko tui sikri kha taklai agi roko khe tui kuplung tong taklai ko tui sikri kha taklai pukur rok arok bahike phiok lainai bui je pukur genang rok bolong bo naithotok tong kharang jiji ngai kharang ai besek naithok ko rabar ramani bahike rao kerai rekha bo bwtui koknani jengkha bwtui kokgui mala o khe klaini aro asukri rekha bahai ke klai kha tai bahai ke abo bwtui klaini.